Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ on biri, bazarertesi künü. Sekiz yıllıq qattı nizam cezası. Bu, işğal etilgen Qırımda Kreml nezareti altında çalışqan Yuqarı mahkemeniñ Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Ahtem Çiygozğa çıqarğan maküm. Bunı advokat Nikolay Polozov bildirdi. Onıñ çıqışından soñ insanlar Ahtem biz sennen dep qıçırmağa başladı. Adliyeciniñ sözlerine köre, mahkeme binası yanında havfsızlıq qararları alınğan edi. Çiygoznı 2014 senesi Qırım parlamenti yanında kütleviy nizamsızlıqlarnıñ dersin teşkil ve olarda iştirak etkeni içün qabaatlaylar. O vaqıt o, biñlerce ukrain ve qırımtatarı Rusiye küçleri tarafından Yuqarı Radanıñ zapt etilmesine ve yarımadada Rusiyege qoşuluv aqqında qanunsız referendumnıñ keçirilmesine qarşı çıqqan edi. Çiygoznıñ işi boyunca mahkeme ketişatı bir yıl sürdi. Qabaat üç gizli şaatnıñ delilleri üzerinde quruldı. Qararnen 200 soraştırılğan şaat ise Ahtem Çiygoznıñ areketleri qanunsız olğanını tasdıqlamadı. Advokat Nikolay Polozov qayd etkeni kibi, ukrain siyasiy mabüslerine nisbeten açılğan iç bir işte Rusiye mahkemeleri maznunlarnı aqlamadı ve bütün bu işlerniñ negizi siyasiydir. Ahtem Çiygoznıñ aqqından kelmesi ve Qırımda Rusiyeniñ ayırımlar siyasetiniñ nevbetteki aksi. Böyleliknen, Ukraina Tış işler nazirliginde yarımadanıñ işğalci akimiyeti tarafından qırımtatar halqınıñ yetekçilerinden birine çıqarılğan ükmüni izaatladılar. Şu sırada Ahtem Çiygoznı azat etmek, işğal etilgen Qırımda ukrain ve qırımtatarlarnıñ ayırımlarını toqtatmaq ve Ukraina topraq bütünligi ve mustaqilligini pekitmege talap eteler. Nazirlik halqara toplulıqnı işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvına seslenmege ve Rusiyeni halqara uquqiy alanğa qaytarmaq içün Kremlge basqını arttırmağa çağıra. Öz nevbetinde Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Ahtem Çiygoznıñ işini Birleşken Milletler Teşkilâtı seviyesinde işğalci olaraq tanılğan Rusiyeniñ nevbetteki ükmü olaraq adladı. Bunı o Feysbukta yazdı. Prezidentniñ yazğan sözleriniñ tsitatası, Serbestlikni qanunsız tarzda sıñırlamağa mümkün, amma irade ve aqiqat iç bir vaqıt yeñilmez. Başqalarınıñ toprağını işğal etmege mümkün, amma azat etilmegence, ayaqları astında yanacaq ve olarnı yaqacaqtır, tsitatanıñ soñu. Rusiyede qanunsız sürette maküm etilgen ukrain rejissörı qırımlı Oleg Sentsovnı İrkutsk şeeriniñ SİZOsından başqa bir yerge keçirdiler. Bunı Ukrainniñ imayecilerinden biri Dmitriy Dinzge esaslanıp, Qırım. Aqiqat bildire. Onıñ sözlerine köre, Sentsovnı qayda alıp ketkenleri ve öz cezasını qayda körecegi aqqında malümat şimdilik yoqtır. Qırımlınıñ İrkutsk SİZOsınıñ anbarındaki kamerasında öz başına bulunğanını yaqında İrkutsk vilâyeti uquq qoruyıcılarınıñ şurasında tasdıqladılar. Anda onı bir afta evelsi Yakutsktan ketirgen ediler. Hatırlatam, Rostov mahkemesi ukrain vatandaşını 20 yıllıq qattı nizam cezasına maküm etken edi. Onı Qırımda teraktlarnıñ azırlağanında qabaatlaylar. Halqara teşkilâtlar işniñ qalp etilmesini bildire ve rejissörni azat etmek talabınen Rusiyeni tenqit ete. Cenkeverler ATO zonasındaki Lugansk yönelişinde faal sürette ateş açmaqta edi. Şu cümleden, Mudafaa nazirliginde bildirilgeni kibi, cenkeverler Krımskaya ve Novotoşkovskta yerleşken ukrain arbiyleriniñ mevzimlerine altı kere ateş açqan edi. Bunıñ ile eki minaatıcılarnı qullandı. Donetsk yönelişinde esas arbiy areketler Zaytsevo ve Avdeyevkada alıp barıldı. İşğalciler yengil silâlandıruv ve zırh tehnikalarını qullandı. Bunıñ ile Mayorsk, Verhnetroitskaya ve Peski rayonlarında vaziyet kergin edi. Mariupol yönelişinde cebede de atışlar alıp barıldı. Keçken kün devamında arbiy areketler neticesinde ukrain ordularınıñ saflarında elâk olğan ya da yaralanğan arbiyler yoq edi. Mariupolskiy naprâmok. Mariupol yönelişi cebeniñ er bir noqtasında vaziyet kergin edi. Duşman tarafından açılğan ateş ğayet devamlı edi. Lebedinskoye ve Şırokinoda işğalciler mina atıcılarnı qullandı. Tünevin Vodânoye doquz ücüm ve Lebedinskoye dört ücüm eñ sıcaq noqtalardan edi. Bunıñ ile duşman Maryinka ve Volnovaha rayonlarında sulh rejimini bozğan edi. Ukrain orduları bir qaç kere qarşılıq ateşni açtı. Lviv vilâyetinde keçirilgen talimler Rusiyeniñ Ğarp 2017 senesi iç te bağlı degil. Bunı matbuat merkeziniñ reberi podpolkovnik Anton Mironoviç bildirdi. Onıñ sözlerine köre, iştirakçileri ilk evelâ barıştırıcı missiyalarda uyuşuvlik üzerinde çalışa. Hatırlatam, sentâbr 14, 20 künleri Rusiye ve Aqrusiyeniñ bir qaç poligonında strategik talimler keçirilecek. Rusiye Federatsiyasınıñ mudafaa naziri Sergey Şoygu olarnı bu yılnıñ umumiy azırlıqlarınıñ esas tedbiri olaraq, Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ise Ukrainağa telüke olaraq adladı. Навчання Rapid Trident 2017 2017 talimleri Ğarp 2017 rus-aqrus talimlerine qarşılıq olaraq meydanğa ketirilmedi. Ukraina şarqındaki areketlerge ve Qırım işğaline qarşılıq da degil. Faqat ATO zonasında bölüklerimiz tarafından alınğan tecribe, Qırımda tecavuzınıñ ete bilecek areketleri ve aslında kelecek aqqında bütün bilgilerimiz, stsenariy ve talimler planı çıqarılğanda esapqa alınğan edi. Qırım, boysunmağan qırımlılarnıñ Rusiye işğaline qarşılığı aqqında film. Filmde Rusiye tarafından işğal etilgen yarımada sakinleriniñ şu üç yıl devamında körgen adiselerniñ müisi akis etile. Ğaye müellifi Ukraina haber siyaseti naziriniñ muavini Emine Capparova. Filmniñ baş qaramanı Ceyms, qırımtatarlarnıñ tarihını ögrengen tedqiqçi. Yeşil adamçıqlar aqqında bilip, aman yarımadağa kelip çıqa. Yarımadada qırımlılarnıñ işğalge qarşı olğanını köre. Супротив, який 26 Film fevral 26-sında olğan qarşılıqnı aydınlata. O vaqıt Aqmescit merkezinde Ukraina mustaqilliginiñ vatanperverleri, bular qırımtatar ve ukrainler, narazılıqqa çıqqan edi. Filmde ağır vaqıtları soqaqlarğa çıqmağa qorqmağan insanlar kösterile. Filmniñ taqdimi Mustaqillik sanatı leyhasınıñ açılışıdır. Onıñ vaqtında Qırım ve Donbass aqqında vesiqalı filmlerni seyir etmek ve Ukraina mustaqilliginiñ imayecilerinen subetleşmege mümkün olur. Створена платформа для спілкування. Munasebet platformasını qurmaq içün bu leyhanı azırladıq. Tek sergi, kino kösterüvi ya da kontsert olmasın dep, işğal arbiy adiseleriniñ şaatlarını davet etemiz. İnsanlar kelip, olarnen subetleşsin, aqiqatnı bilsin. Leyha devamında Qırım, qarşılıq, Donbass aqqında laf etecekmiz. Крым – это орден на груди планеты Земля. И крымские татары никому не позволят отнять у них награду, данную им Богом. Я уверен, Крым ждет прекрасное цветущее будущее, и мы должны строить его уже сегодня. Ürmetli seyirciler, bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.